Politics le Thu Thar Thlirna episode sumko pangana kan lo lom le veka chu Trumpan kan thlir ho masak ber tur chu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chun September ni som paruk thole ni khan chanchin thar lokhom tu te kawm chu ta chuan kumsang ni som ni pathum October ni Syria Hamas ten Israel laka boina an siam atanga thil an zir chuatak zinga pakhat chu Israel chuan ama in ralthuam siamchhuahna industry anei angai ti hi ni atia Israel in ama ralthuam siamchhuahna anei chuan ramdang te atanga beina an to point an ding chang theizel don nei na soya Israel Prime Minister hian an ramin indawo machon mek ma sela an ram eile bardin mun chu atha emema indawon machon ai ma in tu na hian an ram economy chu thazok ni na soya Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hian Tunlai kata ram chunga Israel sipaitana Hamas roi tu te omna an va be wangin kata ram le Arab ram tele Islamic countries anti Muslims sakho betu ram inzom khompol te chuan Israel chu theina kongrang sanga kom sera sumdawnna konga te thopui lo ten rela amero chu Israel chuanin hetiang ang hi machon donin tong ma sela an zam chuang lawa an ding changzel jok don ni na sei bokani panhina chuan Israel chuan an ram marlama an thenom Syria hnenah ram luah tur chungchangah rawtna an hnenah he an rawtna hi kumsang kachako somsari pakua Egypt hnenah inremna an neih be chana siamania he rawtna hian Syria rama Damascus chimthlang lam chu mun thuma thendar anianga tuna Israel Syria in anin chu ram chunga Israel chuan ram kem ni athui ram awazawanga ti chuan Damascus le Israel in rina chimthlang lam zong chu Syria thlo theina te thlo theilo na no fly zone pon turin rawtna an thlen boka Israel in rawtna siam hi Syria chuan an pomani chuan tuna Israelina Syria ram chunga sipaya da mek te chu Mount Hermon mizoina Hermon tlang tia kan soithin ti lo mundang zong tangin Israel sipaite chu zoi mongin anin nuk dok thung don ani Israel rawtna hi Syria sawrkar hian ala chang let lawa voin September ne som pasari ni lai ni hian Syria Foreign Minister Asad al-Saibani le US sawrkar mi poimoten Israelina Syria hnenah rawtna an thlen hi an soihawanga chu London anin mukhom huna an soihaw don ani soidan then kata chuan Israelin Syria ram chunga an chantur an rom han hi Syria kaltlanga Iran be theina turem chang ani a Iran Israelina an be thut du le huna po helai Syria rama Israelina raman valua tur le raman vazau tura rawtna an thlen hi an mangtang kai theidonin an kalkong per tur pakhat ani tiin soyani bokani patumna chuan United Kingdom tlawh chamek US President Donald Trump chu voin September ni sompasari ni lai ni hian United Kingdom lalpa King Chales III Windsor Castle in kom na hun an mangdona ni zan khan Donald Trump le an pui melan ne te hian US atangin London an thlenga UK US ambassador chenna Winfield House London khosira an riaka Trump patenu pa hi tuntuma UK an jin hian UK lalpa King Chales hin alo mi khol don an du chon Windsor Castle hian ni zan po khan riak thein nia amero chun riak talawa an ri na munatan hian US ambassador chen na mun Winfield House khan thlang ta zokani Trump hian kan soitong in ni UK a hian achamanga naktuk September ni sompariat ninga ni hian United Kingdom Prime Minister Keir Starmer in komna hunan manganga rampan ni tena sumdawnna le ramben himna konga thodun dan tur an soyanga tin in rem na thung enga mazat po ram shroi tu pani te hian an siam dun dona tuntuma Trumpan UK tlawh hi president ani le nuah UK tlawh tum ni na nia Donald Trump hian UK panlaya asoya chuanin tuntuma ka kalchan tur chu ka thian pa my friend atia UK lalpa King Chales sakamudona rampan ni te in kara hian in thian thatna thatak alom to thina tuntuma po hian chu kan in thian thatna le kan in thret thiam na chu ti hlotlina ti puitlin zel ni theina turin malak na don ni in asoyani parlina chuan US President Donald Trump chuan India Prime Minister Narendra Modi chu akum somsari pangana piancham lawmpuin September ni sompuruk tholeni khan biaklat na mangin lawmpui na thu Australia anin biak zo hian Trump hian social media mantrin Truth Social Prime Minister Narendra Modi nena biaklat na mangin anin biak thu te po asoya chuta chuan biaklat na mangin Prime Minister Narendra Modi ka bia thatakin kanin kom thea in biak na lomom takan neya Modi chu piancham kalompui na ka hrela
Narendra Modi chuan rawpui taka thoka Russia le Ukraine indo ti top na tura min thopui na wangpoin lom thu ka hrilani ati ani India Prime Minister Narendra Modi point Trumpan aron bia chu social media man X tar langin Katrian Trumpan biaklat na mangin min ron bia ka piancham voi samsari pangana min ron lawmpui awangin kalome Trump chungchang soin nangma ang bokin India le US chuan rampan ni le Khawvel zawzok khuapa todu na thatak kan nei theinan thei top ka chuani atia Ukraine boina ti top tura imalak na po thlopa chetin Trump chungchanga alom thu hi atar lang ve bokani pangana chuan nimin September ni somporuk tholenia New Delhi India le US sawrkar aiawhten in biakna an neia borok thatak nuai in kom na hun an nei theya anin kom na po a borok a tha in ngani an thurel po anin po viau nia soinia heng India le US sawrkar aiawhten sumdawnna kawnga inrem na an nei theina tura ta na thilpui mo tak tak an soi hawa US le India in chia anin lakton chungchanga in biakna mumal tak voiruk na ogas ni somni paruk le vela nei tura an lo ro man to thul ani tak chungchang po sai chuania he nimina September ni somparuk tholenia in biakna an nei hian US le India sarkar ina rampan te inkara chi in lakton na tura ta na in biakna an lo rel to voiruk na cancel thul ani chungchang kha hun in biakna nei le thoi theina tura ta na hun siam that le hun nei thainan thria chu wang chuan a hun tur po siam felan tum thoi don ni ran soya rampani te hian hlok na tel ve ve sum don nan kalpui ton theina tura chak takam halak na nei an rel ni kan video a po konon soi thina India laka hian US sarkar hian tuna hianin sumdawnna kawnga chia za somnga ti puna wangin rampani te borok hi thalo hlea chungte ani wang chuan tun hnai loka khan US President Donald Trump chuan social media kaltlangin India Prime Minister Narendra Modi a fakna thute le a thian tha ni thute rampani te inkara tuna in hriat thiam lo na sumdawnna kawnga ommek te po chin fel thu he ni theina tur tan ain hon thute le borok that zela be sei thu te po soya India Prime Minister Narendra Modi pon Trump thu chu chutar chang le tin rampani te inkara in thian thatna te le thodun na te tun ma anga an lo in kom ngai to na te po chun jom zela du thu te po kha aron soya chu tiang borok kara chuan nimin September ni somporuk thole ni khan ramhroi tu aiawhten hianin New Delhi US sarkar aiawhten hian ron panin India rama commerce ministry mi poi moten ron dorta amai ro chu mi tam takin an lo ngal len fria chak tuna US na India laka sumdawnna kawnga chia za somnga ti pun chungchangah ro chu Thu Thar aom chuang lowa amaro chu hetianga in biak na ten neia indoor na akal chau zel chuan sumdawnna kawnga hian US point chi ati san te po hi ti niam chho ve thei tho boka tin India point US du dan ni zom don loem ti po a hunin ron hril chho zel turanga yani parukna chun September ni somporuk thole ni khan Meghalaya Chief Minister chungchangah chuan a cabinet minister te sik soya MLA pariat te chu minister thartan rin omna thu tiam tirin ras bawan tual zola silong muna lak lu an nia Meghalaya minister te sik soyan ni theinan hian minister Tunlai som pahnia tangin pariat te chuan amalama khan minister atangin banan lo the lut to Meghalaya chief minister chungchangah hi Trangrual sawrkar a chief minister tia soithenia BJP ama hi chu NPP nationalist People Party ami ania ti chuan a thopui jinga chun BJP te tin ngani Paul te nau then khattenen Tangrol Paul siamin sawrkar na hi tu na hin Meghalaya hian kalpui meka hengte ni wang hianin a party an thopui te tilung oina tan tele an tho na lo that jok theina turin Meghalaya minister te hi sik soyan ni ti te point a soithei oma minister tharlak lu te hi amalama minister la ningai lo tepo then khat chun ne chu wang chun Meghalaya sarkar hian in borok thar antong chomol mol don ni te point alangani pasarina chun Bihar chief minister Nitish Kumar chun September ni somporuk thole ni khan an state chunga pol sompani bot exam pass te chu apung omlowan loan pek na tur engeni malak na tur sarkar in na duan chu atlang zara he malak na tur hi student credit card scheme Bihar sarkar in a kalpui mek noya kalpui turania zirlai ten zirna sangjok zir andua paisa anne rem chan lo thei awangin chung mi te tan chuan he malak na thar tur hi atang kai don hle nin soyenia loan zirlai na anlak cheng noi ni chunglam la tu te chu unlock
an lon rul hun chung tura bituk thar somriat pali ti chu thla za som neih po sei ani boka tin lon cheng noi ni thleng la tu zirlai te pon an lon rul hun chung tura bituk thla somruk chung ti po thla somriat pali po sei sakan ni boka ni hetia Bihar Chief Minister Nitish Kumar ana zirlai te ta na lon pung omlowa lak theina tur adwan chhuah hian adil tu zong kan petawng ti in asoi nge ni Bihar hi kan video masalama pogonon soi thina kumin kum top lama hian assembly in thlan ma chon mai tur ania sarkar na chelmek tu NDA JDU le BJP te le Hindustan Awami Morcha ti te le Polten khatrang rol polte LJP te pon niang chung te chuan in sarkar siam chun zom le tumin thei to pin ma an la kanon soi to thina tun tu ma po hian Bihara zirlai thalai jok te an hip ti na turin sarkar lai Nitish Kumar kai roi chon in zirlai te tana pungom lawalon pek theina tur hi anon duang chok le ta ti point kan soi thei ome tun tu matan chung kan tu tok le photanga kan video sim te min lo ngai hlut sak thina kan loma likes le comment da te share dar kawnga te le subscribe lama te po min lo tan puisel turin kan som le chau